Chanam hapchal la surage hojik samosi ga lawthong thammage hojik mya chei sing ji loina semna lore aduga di morok simu hapchal la si natradi kasan din khara matum jawrap tawbaduna hawba heli ko thakpaduna iodine phangnabagi ahanba maktada aigi channel asibu yengbiriba ichilinaw myam punomapu aigi channel asida taram noksari ado myam ai ngasi chomo anawa video puraga lae kuire ngasi sene Mairen Thongba chada painane ngasi se Mairen Thongba chake thawini ado video se ado makata na mathang yeminasi ko aduga ina Mairen Thongba da hapnaba machal singni ko machal aidi nga thaw yebada hapnaba machal singse se lere hangam maru ado tilaw ama lere ado sing ama khak sing macha ama lawre ko ado morok lere chanam macha ahum khakka aduga si aw patigom se jo hapaga thongdoini Mairen Thongba da ado video se ado makata na yengbiu ko ai hoji team adu morok adi si singse semgige Mairen se su semgige aduga thongba da mu yengan ke ko chanam hapchal la surage hojik samosi ga lawthong thammage hojik mya chiga sumain thammage ore aigi thonggadaba machal sing semnane Mairen su semna lore aduga thaw yeinaba pochei sing ji loina semna lore aduga hoji thongba hawrasi ko thaw heire aduga thaw ji ju sare ko aduga si chanam je hapchalasi chanam je otke thajana aduga sigi sing je hapchange ko se hapchalasi se tilaw se hapchalage aduga ngahak ngauraga aduga idi sigi hangam maru se hapchandoini ko hojik se hangam maru se hapchalasi hangam maru se poklakpa ngaigisi ko poklaga aduga idi ai morok mu hapchandoini se morok simu hapchandoini hangam maru se khara pokle ko aduga idi morok simu hapchalasi natradi kasan dinia bane hangam maru se aduga hoji kaino se hapchalasi sigi Mairen se mu hapchalasi aduga hoji thum khatang thakchange ko thum simu hapchalage
ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯥꯞꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯔꯥꯁꯤꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯌꯦꯔꯥꯡꯁꯦꯀꯣ ꯃꯥꯏꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦꯅ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯌꯦꯅ ꯑꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯅꯦ ꯑꯦꯛꯗꯝ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯁꯂꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯡꯈꯣꯠ ꯊꯣꯡꯕꯗꯩ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯃꯤꯅꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯕꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯂꯅꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯀꯨꯞꯁꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯑꯣꯠꯀꯦ ꯑꯝꯇꯪ ꯐꯖꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯇꯣꯏꯕꯗꯣꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯈꯔ ꯃꯇꯨꯝ ꯖꯥꯎꯔꯞ ꯖꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ ꯐꯛꯄꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯐꯛꯄꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄ ꯐꯛꯄꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯞꯈꯤꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯃꯍꯨꯁꯦ ꯀꯨꯞꯄꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯦꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯛꯈꯤꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯨꯝꯗꯣ ꯂꯤꯛꯅ ꯊꯥꯛꯑꯦꯕꯅꯦ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯥꯛꯏ ꯐꯥꯔꯁꯇ ꯊꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯠꯊꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯊꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯑꯣꯗꯤꯟ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯥꯏꯑꯣꯗꯤꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯐꯪꯍꯧꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯛꯀꯦ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯁꯟꯒꯦ ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯥꯏꯑꯣꯗꯤꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯃꯩ ꯈꯔ ꯇꯞꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯇꯛ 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 ꯂꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪꯒ ꯊꯝꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯡꯊꯗ꯭ꯔꯣꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯦ ꯃꯍꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯨꯞꯄꯤꯍꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯃꯅꯝ ꯈꯨꯠꯅꯨꯡꯁꯤꯃ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯍꯥꯞꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯛꯄꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯔꯤ ꯐꯛꯄꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯦ
ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ sini mayang to mayang ngasigidi video se swaisiga loisalage ko next video da mu thengnarasi si papa da mahau yengwaina khara piru hige pura phrak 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 law hore do mayang ngasigidi video se swaisiga loisalage next video da mu thengnarasi ko mayang bye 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 bye